Kiiō, live eo. You know you didn't make it. Ruṃwij, eṃōj an jikin ḷọk ijin. Ej kabbokbok, ruṃwij. Remawi. Don't hate on me, I'm a coach too, bro. I'm the official coach. Kōttar wōt, kaalikkar men jenaaj. Enaaj kōṃṃane juon decision bōtab ej kajjioñ. Anyway, still anybody's game. Eñe, rej baj bōktok jeṃḷọk ak bar juon kōjjeḷā eo, bar aolep ro rej Lukkuun kōṃṃan aṃ jikin kapilōk. Bwe kōjeañ ṇe rọọl ñan jet ro jej itok jān ia, ej jorrāān kapilōk jān anjin. Jouj im jab kapilōk ijeṇe raan jimeeṇ kaṇe. Im jab jokpej tok wōt, ñe kwōj jokpej bōk kopij eo aṃ im likūt ilo jikin kopij. Ekwe, naan kein ejjab aō, bwe ña ij itok jān Webbaul. Ilo Webbaul. Ak an kapilōk in. Im ña ij kajjioñ lewōj ñan aolep. Ñe kwōj koṃ ṇe kōn betel nut, kōṃṃan jikin aṃ kapilōk. All right. Āinwōt jej eñjake tok jeṃḷọk eo an umpire. Umpire, ñe eṃōj aṃ kōṃṃane kōn e, jen jab. Kwōmaroñ ak kwōnaaj ejjeḷọk an maroñ. Maroñ ñan booth committee.